Okay. Proud Lion. Okay, so we outside. We outside. What is hiding? No time. Cabello. My country people and my obodo oyibo friends dem, una welcome to the channel o. My name na Clara Edet. I don land with tori again o. Before we enter the motor, make I first greet una now. Una welcome o, abeg subscribe o and turn on post bell so una go dey see plenty of my videos o. Today I go knack una better tori, so una get to watch till the end because better tori dey for the end o. I no like give una. Before then, I wan introduce the queen of the highlights give una, Lily Mo. Una don see her hanging out with big fish, liquor lions, liquor. Oh my goodness. After the event, una know say the girl no dey like, im dey always busy, im dey always do things like, you understand? And I wan give am a big hand for always entertaining us. Anywhere where she dey, she must. This thing now is a must, and I come know say na everybody get niche, her own this thing and skill, get talent, her own this thing. So her to be dancing for us, and she's not faking it. She no dey fake anything. She no dey shame at all at all. If she want to entertain us, na so im go do am like every time. So I go applaud am for the good work wey she dey do give us. So no be every housemate dey do this. Most of them dey only pictures wey dem dey snap, only pictures o post, but her own every day im dey try update us, dey give us wetin, you know, one kind information about her, and I like her o. See her snapping with big fish, liquor lions. So my wonderful people, after the babe don finish with the big fish club, im don go event. Remember yesterday im talk say im go enter Infinix live show. And I no come know, maybe this na the event wey she dey try show us. Una dey see Ella and other people dey record am o. The babe dey hot, see, see, see. So my people o, our girl dey always dey entertain o, and I like her for this o. She no dey slack at all at all. Na the girl wey sabi wetin sup, and im go trend o, im go trend, even though next season even come sef, im go still dey trend because she dey try do make us understand say she dey available 24/7. And like, take a look at the babe o. Una dey see as those men dey stand dey look am, see dem dey fold hands, dey look am, dey, you know, dey like, this is VIP concert o. Infinix VIP concert o. Liquorose confirmed. My people, una know say this babe, na she be the baddest, the solid ambassador for Infinix Nigeria. So she was there live and direct. My wonderful people, this event na yesterday event o. Yesterday was 3rd and it was on Sunday as she take talk am too. So una dey see the venue for the event, hey, Gaka Ikoyi Hotel Suite. Na big event. Una dey see am for Ademola Street o, Victoria Island, Lagos State. So my people, see, look her. Anything wey concern her brand, im go make sure im deliver wella. Nothing go distract am o. As una dey see this babe so, anything wey concern her with brand, her own brand like this, im go make sure say everything work fine. Oh, this kind girl o, dem no plenty. Una see, people dey buy, and she dey there dey entertain, she dey dance so that, you know, ginger the event, make people dey buy, you know, since is her own, she's now taking it as this business na my own business, so I got to buckle up. And I dey like the BB girls wey dey always dey support am, and she dey go wella with the any event, she dey carry them along. Hey, Ifeoma and Ella, una well done o. People, una see crowd, see people. Hey, Infinix o. o. Infinix, una thank you for making our girl the ambassador to una company o. We like una too. As una like our girl, we like una wella. We go dey buy Infinix phone. Abeg, you dey find phone? My people, if una dey find phone o, una know say Infinix na better company product. See, my people, I wan touch light for the matter. Another matter dey ground. This na new matter o, wey concern Emmanuel o from Big Brother Naija season 6 housemate, Emmanuel Junior. E get one of the video where Emmanuel talk say e no dey fit comot for house because of the way people dey snap snap am o, the way people dey, you know, dey ask am questions o, say dem get people wey dey always buy things give dem. So e dey always complain about that thing o wella, but I come dey surprise say bobo don dey comot for house o, e no dey wet again. So this na Emmanuel for one of the eateries o. See as this boy dey sit down. Hey, oh my goodness, I believe say na these people snap am so, because they know say the boy na celebrity now, na the bobo wey dey trend for internet. And another thing wey me I like about Emmanuel, I like Emmanuel o, forget people, but it's just that when things happen, you need to iron it immediately because we were hot. Emmanuel no dey pretend, like, you know, he's simple, not pretend, because I no know whether he dey pretend or not, but he's very simple. Like, he's simple. He always wants a simple life, but making hollow money. Na him, na the type of person wey him be be that o, making hollow money, but making dey simple. Him dey simple with his dressing, his doings, and all of that. And una see this boy so, e be like say that bobo na Akwa Ibom boy, because him dey like to hang out with him 247. He dey always like to hang out with him, especially that boy 247. He like the boy o. See them drinking with his own clique. See, another thing wey I come to even dey reason be say, apart from BB Naija friends, wey be say maybe he no too get their time like that anymore, him dey like to hang out with, him get him clique o, wey dey, maybe those people now are the one wey dey advise am, and the people too na young nigga o. All of them na small small boys wey dem dey, wey dem be. So dem get the same sense. E could be that dem don go sit down iron the matter wey concern Liquorose and Emmanuel o. And una know say this kind people, this kind people na dem fit advise Emmanuel, Emmanuel go listen, because him believe say these people na my tight friends. These people, they don be my friends since before I even go Big Brother Naija. So na this kind people go fit talk to Emmanuel, then him go listen well. I dey tell you, Big Brother Naija housemates dem no go fit do like that, because they just met and not quite long, 3 months. But this one, these people now, they come be like say na their childhood friends wey dem be. So na this kind people now fit influence Emmanuel. I no know whether I'm correct o, especially this bobo. So my people, na wetin dey o. See as dem dey drink, ah, dem dey happy. This kind people na club club dey their head. Dem no even dey reason life for now, no be. I am 36 years of age. My daughter will soon be 13 years. This egg will soon dry. That is, if I reach 38, I no wan born again. If you no come give me pregnant between now and 38 years, I no go born again. My people, Bisola don come o. Una sabi Bisola na for the first Big Brother Naija season 1. This program, their first set was in South Africa. Bisola o, na funny babe o, im dey crack jokes well, im get talent. You see this babe so, the babe get talent o, she can do anything, drama, singing, what? Plenty things. Una see as she dey take talk now, she don scatter table. Everybody dey laugh. Ebuka don laugh. Alex don laugh. Say, even Sisi wey no dey too dey smile. She don smile o by force. She talk say very soon na im go be 38 years old o. Now say she be 36, say she dey find husband o wey go give am belle, because if she is up to 38, she no go get baby again o. Guys, where una dey o? So una don see Bisola and Team Tall Tony and Efe. Hey, Bisola was hot. Bisola was in love with Team Tall Tony, but she never knew say Team Tall Tony was a married man. And when she come know say im marry, she was not taking it lightly. And na one of the thing wey make people vote this guy out, the Team Tall Tony. If not, na him for win the show. So my people, how una see am? So that set, we enjoyed o, no be small thing. So my people, I go land here o. Una bye bye for now, no.